Wypuścili nas z domów. Wreszcie jest bezpiecznie na tyle, żeby pojechać na odludzie, na którym i tak nigdy nikogo nie było, ale nie wolno było wychodzić z domu. I dzisiaj jesteśmy w fabryce. W fabryce czego? Dowiecie się w miarę postępu materiału filmowego. Ale mega się jaram, że wreszcie wyszłam z domu. Cierpiałam, ale w słusznej sprawie. I pierwszy artefakt na miejscu. Ekoklocki 2000. Bardzo proste w obsłudze. 3 kolory. I takich ekoklocków jest tu trochę więcej. Instrukcje. No, zobaczymy. Ja się najbardziej jaram tą częścią taką typowo fabryczną, ale takie różne kotły, pompy to też mi bardzo pasują. To dalej pomieszczenia socjalne, akurat tutaj kuchnia. Co my tu mamy? Jeszcze jakiś fartuszek w szafie. Okienko wydawcze, całkiem fajna jadalnia. I taki starej daty piec. Wow. Zabytek, można by powiedzieć. No ten piekarnik. Ach, no, że się da otworzyć. Niezniszczalne piece. Siema. Jest tam coś dalej fajnego? Haźle. Haźle. Okej. Umywalnia damska. I szybki szpil. Jeszcze w maseczce jestem. Trzeba. Tutaj mamy jadalnię. Dziękujemy za niepalenie. No to jest istotna informacja, bo może młodszym widzom się to w głowie nie zmieści, ale można było palić kiedyś w miejscach publicznych. Wow, łyżka ostrożna. Teraz to jest logiczne, że no, w jadalniach czy w ogóle w miejscach publicznych się nie pali tytoniu. I umywalnia męska jest znacznie większa niż ta damska. No pewnie po prostu pracowało tu więcej mężczyzn. Jak to w fabryce. Ta jedna toaleta jest nieczynna, a ja powinnam w sumie udać się na górę, bo tam już jest cała ekipa, tylko ja jak zawsze się odłączam. Zabawkowy pieszek na pranie czy coś. Tutaj kasa. O! Maszyna do pisania. Super. Lubię takie stare sprzęty. Tu safe. Oczywiście jest zamknięty, ale sprawdzić trzeba było. Znowu jakieś klocki. Klej. Czy drzwi jak Resident Evil? O fuck. Ja tu chyba wrócę zaraz. Zanim wejdę do tego pomieszczenia, gdzie są zabawki, to znalazłam tu jeszcze jedno jakieś pomieszczenie gospodarcze. Mamy tutaj na przykład jeszcze z 2010 pisma, czasopisma artystyczne. Nie wiem, kiedy to miejsce dokładnie upadło. Jeszcze się tak cholernie rozpadało. Niedobrze. Więcej katalogów. Tutaj był pokój mistrzów. Projektowali meble. Też pewnie był pokój mistrzów, ale został wypruty. Tutaj kibel.
Ojej. Stare sprzęty. Miałam taką solniczkę. Pamiętam ją do dziś. Bombki. Stary telefon. Nie ma sygnału oczywiście. Zobaczymy, może tu się będzie dało wejść. Nie, no, zamknięte oczywiście, a pewnie z drugiej strony jest wejście. Tak. Bez sensu takie drzwi. Chociaż może kiedyś miały sens. Już trochę mniej pada i dało się przejść do następnego budynku. Tutaj mamy jakieś ślady wąskotorówki zakładowej. I mamy suszarnię. Do drewna, jak my nie mam. Osobom postronnym jest zabronione przebywanie w suszarniach, aczkolwiek mam wrażenie, że to już są nieaktualne restrykcje. No i mogę sobie tą suszarnię zobaczyć od środka, co bardzo mi się podoba. Tak. Myślę, że teraz będę eksplorować ten pawilon razem z grupą, żeby się nie odłączać. Tylko jeszcze zrobię parę zdjęć. Kurde. To wygląda na bardzo nowe. Przeniosę się lepiej. Na większą halę. Zobaczymy, co tu jest. Woda. Teraz woda jest wszędzie. No, tu ładnie pachnie. Takim smarem. Grozi kalectwem. Nie ma już tej piły dawno. Jakieś zaplecze socjalne się uchowało. Porządek i czystość sprzyja wydajności i chroni przed wypadkiem. Pracuj na maszynach z osłonami. Mądre te rady tu są. Maszyna ostre, no nadal, mimo że zarcewiałe, stąd właśnie ostrzeżenie, że pracując przy maszynie nie zabawiaj się rozmową. Albo nie mam siły, albo biuro magazynu jest niedostępne, więc pochodzę sobie po samych magazynach. Tutaj może się znajdą jakieś ciekawe artefakty. I tu mamy magazyn ogólny, jak głosi napis na drzwiach. I w magazynie ogólnym mamy starego IBM-a, super. Zapach takich klejów się tutaj roztacza. I czyżby dało się przejść do tego biura stąd? Nie da się. Co my tu mamy? No znowu te ekoklocki. Tutaj pudełka do ekoklocków. Bardzo dużo jest pudełek do ekoklocków. No cóż. A nie, da się przejść. Super. Idę po grząskim gruncie. I tu jesteśmy w biurze chyba. W praktyce mamy co? Wzorniki i
Jeszcze więcej różnych rzeczy, które już są nikomu niepotrzebne. Jakieś wałki do malowania, stare zdjęcia tego miejsca. I tak, tu jest to pomieszczenie, do którego się nie umiałam dostać z zewnątrz. Biedna ta Islandia, taka szatańska. Cześć. Jeszcze więcej wzorników, żeby kolorystycznie sobie wszystko móc dopasować. Globus i papiery. Inny magazyn, to już nie jestem w stanie odczytać z drzwi. Natomiast koledzy właśnie mówili, że tutaj są w ogromnych ilościach gotowe meble. I powiem wam szczerze, tutaj to wszystko, co widzicie, to jest tylko skrawek tego, co jeszcze będzie w kolejnych magazynach. Ten jest i tak pustawy, natomiast to wszystko, co tutaj widzicie, to są rzeczy, które byłyby teoretycznie gotowe do użytku i mogłyby się na przykład znaleźć w, dajmy na to, jakimś domu dziecka czy innej instytucji. Plakat, jak już wcześniej widziałam, było tu coś po niemiecku, ale był przysłonięty. Krzywo kameruje. No nic takiego, plakat jak plakat. Pewnie gdzieś do przedszkola czy coś takiego, do jakiejś stołówki albo czegoś, co ma imitować stołówkę. Magazyn płyt. I tutaj mamy kolejne zasoby niewykorzystane. No jak widzicie, areał jest dosyć duży. Jest tu co robić. Tutaj już coś czuję, że będzie grubo. Magazyn pomocniczy. I w tym magazynie pomocniczym mamy niewyobrażalną ilość gotowych produktów, które się nie sprzedały. To się wszystko w głowie nie mieści. Tutaj zalegają pieniądze. I to nie małe pieniądze. Są bodajże garaże. Jednak nie za bardzo jestem w stanie wygrać z tą zasuwą. Bo to byłoby idiotyczne, dlatego że tutaj jest to samo wejście. Warsztat samochodowy. Tutaj mamy już jedną z ostatnich hal magazynowych. To jest akurat magazyn opakowań. Tak, dokładnie tak jak mówiłam. Teraz się spróbuję dostać tam do kotłowni. Tu mamy coś tak bardziej pod mój klimat. Ja to najbardziej przemysł, wiecie. I mamy coś, co z dala uznałam za jakieś pomieszczenie ciepłownicze, ale chyba nie do końca tak jest, które generalnie jawiłoby się jako niedostępne. No i w każdym razie i te rury kończą się tu, ale się nie muszę martwić, że nie jestem pewna co do przeznaczenia tej aparatury, bo na pewno ktoś z Was mi powie dokładnie, do czego to służyło. Weszłabym tam, ale to trochę nie ma sensu. Dobra, idę na ostatnie hale. O wow. Nie, raczej tego nie wspomnieli. Super. Na tej zgodę, że tam jest też konkretnie. Na zaczęcie magazynu dookoła przecież i tam jest piętro. Winda towarowa. Tu muszę przejść tak na spokojnie. Z małej iskry duży pożar. Wszystkie PRL-owskie. Że tu chciała oknem cisnąć, wiesz? Tylko dom jak tam jest zamurowane, to się pewnie nie łączy.
Tu proszę. Wszystkie maszyny. Lekkomyślność, brak czujności i poszanowania dla przepisów przeciwpożarowych. Główne przyczyny pożaru. Nienaprawianie bezpieczników drutem wzbronione. Jejku, to jest ogromna masa informacji takich w duchu proletariackim, bym powiedziała. No. Odpadki wyrzucaj do kosza. Uważaj, ręka nie stal. Nie, muszę to wszystko najpierw pofotografować, bo ja mam straszną słabość do takiej estetyki. To jest po prostu niemożliwe, ile tutaj jest ulokowanych nie tylko pieniędzy, ale też marnotrawstwa, bo te wszystkie meble mogłyby naprawdę posłużyć. Są w Polsce miejsca, gdzie zdecydowanie brakuje nowego wyposażenia, na przykład domy dziecka. Tutaj zajmowane się lakierowaniem produktów. Mamy też magazyn lakierów. I po raz kolejny widzimy tutaj ogrom wyposażenia i to wszystko wygląda tak, jakby te prace dosłownie nagle stanęły i z minuty na minutę po prostu jak gdyby zniknęli stąd ludzie. A ostatnie kalendarze, jakie tutaj znalazłam, pochodziły z roku 2014, więc tak naprawdę wygląda na to, że to miejsce nie opustoszało aż tak dawno temu. Wskazują też oczywiście na to w miarę świeże produkty. Znaczy produkty, no, meble. Zakład jest niewyobrażalnie duży. Zostawiłam za sobą jedną halę, której jeszcze nie zdążyłam zwiedzić, bo jest tam przejście na piętro. I tutaj cały czas odkrywam coś nowego i nowego. Albo słyszałam szerszenia, albo gdzieś tutaj prąd jeszcze przepływa, a tu jest w sumie wszędzie mokro od deszczu. To nie wiem, wolałabym szerszenia raczej. Zobaczcie, jakie tutaj są ogromne ilości itemów pozostawione. Niewyobrażalne. To wszystko jest. Po prostu absolutnie niemożliwe. A jednak to się dzieje. Tutaj zdecydowanie ilość tych informacji przekazywanych pracownikom jest bardzo duża. No i te tabliczki pochodzą zdecydowanie z poprzedniego ustroju. Tak myślę, że zrobię specjalny... Dawno się nie widzieliśmy. Zrobię taki specjalny album z samymi tymi tabliczkami, żeby je po prostu policzyć. Jak bardzo ludzie tutaj byli upominani o porządek. Zaczęłam się zastanawiać w pewnym momencie, gdzie już byłam, a gdzie jeszcze nie. Te hale zaczynają się robić bardzo powtarzalne. Tu? Nie, tu na pewno nie byłam. Jakiś socjal, gołe baby. Dużo gołych bab. Tu są gołe baby. I tam jest goła baba. To tak z dedykacją dla męża. Tu nie byłam, ale to już na pewno jest ostatnia hala na tym poziomie. O nie. Tutaj nie warto mówić na pewno. To jest jakaś maszyna. Są wszędzie maszyny. One, gdyby nie to, że były dezaktywowane jakiś czas, to z pewnością by chętnie ruszyły. Działały jeszcze. Co je mogło usadzić, to upływ czasu. . Jaki labirynt? Byłam?
Tak, byłam, bo to jest ta hala, w której się radzi, żeby stosować nauszniki. Okej. To już zrobię to piętro, bo już myślałam, że to miejsce nie ma końca. Teraz na piętro. Jeszcze kotłownia. O, jeszcze nie byłam w kotłowni. Tam u góry jest podobno tylko maszynownia windy. To tak, z racji, że tylko, może wejdę najpierw tam. Ładnie tutaj ściany zrzucają skórę, jakby to powiedział Adam, którego dzisiaj z nami nie ma, ale serdecznie go pozdrawiam i zabiorę Cię właśnie tu. Daszek. O, maszynownia jak maszynownia. W życiu się tyle maszynowni nie oglądałam, co odkąd eksploruję, czyli no dobra, w sumie już 13 lat. Jeżeli to piętro jest równie rozbudowane co parter, trochę tutaj czasu razem spędzimy. Szybki, pracownicze. Wszędzie coś pozostało. O rany. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem tego zakładu, tym bardziej, że w sumie poglądowo znałam go tylko i wyłącznie z tego pomieszczenia w pierwszym budynku z mebelkami. No i cieszę się, że stało się już na tyle bezpiecznie, że mogłam wyjść z domu, przyjechać tutaj, bo jak wiemy, w tym wszystkim, w tym całym zamieszaniu i tym trudnym dla nas okresie wszyscy jesteśmy z Jatrami. Bardzo serdecznie pozdrawiam Kamila. Myślę, że już czas tylko na kotłownię i niestety, ale trzeba się będzie stąd oddalać. Tutaj ten poziom jest zdecydowanie mniej rozległy. Gdzieś tam już miałam namierzone to wejście do kotłowni. Czas go poszukać. Prawidłowy bezpiecznik z stróżem instalacji. Niniejszym udajemy się do zapowiedzianej już kotłowni. Super. Chyba wiecie, że właśnie takie industrialne zajawki rajcują mnie najbardziej. A malutka kotłownia. I tu co? No tak. Dalsze elementy kotłowni. Nic takiego, czego bym się nie spodziewała. Obcym wstęp zbroniony. Ja nie jestem obca, już jestem swoja. Dobrze. To było właściwie ostatnie miejsce, które chciałam odwiedzić na terenie tych zakładów. Tu jeszcze mamy jakieś ciemnowe pomieszczenie, w którym jest kupa liści zakurzonych. Ok. Także ja się będę z Wami żegnać. Całkiem obfity film mi wyszedł, bo miejsce się okazało znacznie ciekawsze niż sądziłam. Dlatego też jak zawsze dzięki za oglądanie i do następnego.